kardom pajirlo, kardom. Neli birta than abang, neli men Rukasen Tungjang. To, tangte, angton abirta le langpon lonang. Kedamtang arni, Diphu Hipi along inut Miya aso ok chojor chot abang, inut Karbi Student Association klembangphu aphan nopak pen katengkhengji aphan, mate inut kapathiji aphan, inut Muslim aso amen lake Nazirul Islam, KSA songjapo aphan nopak pen kapathiji aphan kabor-i ajok pini laso monsam Diphu rongsopi along lang ok kejor mate ok kejor adim inghap pon klinglo. Lasi labangso non ako akimi kakhuli ingki pon longlelang pusi birta longpon. Lapente non kakhuli ponji pulote labangso ok kejor cooler kangpu ponji ke non mate angdeng akelang. Laso ajoine si non ok kejor mate Arleng atum Diphu Hithi along Assam Gramin Vikas Bank athengno dolong ari si alangtum kejor pon padolo. Diphu pen news report, Voice of Karbi News. Town tin ba ahomosti tin Karbi Anglong kelang mane thek cinema hall 200 capacity ba 250 capacity lason ahomosti tin ba town tin le isi isi nangkimpi te. Labang pechuling ri, koi pen pechuling ri. Alangli along pen mesen mesen alam thekpon long-iklo, thekpon long-iklo. Lason anta si kaike asonsi nelitum ke kaike ta penang kemat isi penang sono ke mesen abirta nangmanpi bomji. Lasi lapu sar alangli ilitum aphan la non ilitum aphan kami mesen alam thek nangpachini pon alangli aphan please dia kado kan sok. Artist Award laso pini pajir lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture lapen ke Karbi Film Society ingchelangsi laso Rangsina Sangpo ingdeng krethom nangli helo laso award ajai mek pini ipon lasi ajupate kemesen abang mate Raja Sumen Bai Pakas ta. Masih inang kelongle laso ateng pensi pini nong-e kapajir ponbom vangbomlo, kachoparjan abangphu abang chenglo, kelun abangphu abang chenglo, lahai si nangtum theklong pen, lasi award piponbomlo, nong-e piponbomlo, pajir ponbomlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pensi laso ajai mek kedeng ponlo, laso asai ingdeng kedeng ponlo, Art and Culture Department pen, lapen ke Karbi Film Society, la hini pangrumpet pensi laso kedeng pon. Lasi aningkanvang nangpiponbom vangbom vangbomsi ingdeng krethom an non choklo, lasi aningkanvang nangdobom lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tame, la Karbi Film Society aphan ta pining pen ke neli dak GIA Council along budget along hok ponsi biponlo.